unlle gwell na Llandudno ar gyfer gwyliau gwerth chweil. Mae'n boeth, mae'n braf, mae'n bendigedig. Croeso i Llandudno a chroeso i Heddo. Llandudno gyda Daleni, a Daleni, wi'n siŵr fod yr rhan naw Gymru'n hapus iawn y diwrnodau yma. Cael sylw mawr gyda'r Steddfod ac wrth gwrs y tywydd. Ie, tywydd braf. As di bel un ar... Maen nhw'n heiddi pob tamad o gyhoeddistrwydd maen nhw'n gael. Mae hi'n hyfryd yma heno. Mae'r River City Jazz Band tu ôl mi fan hyn. Mae'r Morris Dancers, Conwy wrth un dawsian brysur y fan cw. Mae'n braf. A gyda mi rwan mae Ar dyn nesaf. Ac iddi chi ddweud yn byd, yndw, dwi'n gwybod, dwi'n anobeithiol am sglefrion. Un grŵp sy'n arbennig o dda am chwarae jazz ydy'r River City Jazz Band tu ôl mi fan hyn. Rhagfyr Jones, sut dymor da chi gael? Fel chwael yn Llandudno yma, flwyddyn yma dan. Mae'r ymwelwyr yma heno yn ymateb yn dda iawn i chi? Yndyn. Da chi'n brysur? Brysur iawn yn dan. Da chi'n chwarae nes ymlaen heno? Da ni'n chwarae yn y Tidno Castle nes ymlaen heno yn dan. Dechrau am 9 o gloch. A be da chi'n mynd i chwarae i ni rwan yn fyw ar heno? Wel, Dr Jazz efo ni, ie? Dyma ni felly? Ne, da chi fynd gyda'ch banjo yma, ne? Dyma nhw, y River City Jazz Band gyda Nia Medi fan hyn yn canu Dr Jazz. Nawr te, y côns yna sy'n ar yr